anhte ni ndai shawng kaw tsap ai hpang e, anhte n wa mat ai sha i, akyu hpyi la na de ai hpang e, anhte kanu kana ni yawng Karai Kasang man de e, grup sawng hte shakawn na ahkying ten ma re law. Kanu ni yawng, pyaw ai kanu nhtoi rai ga, ngu na kanu nhtoi hpe shawng nna shakawn ai. Kanu nhtoi gasat laban, kanu nhtoi gasat ginwa ai lam, American mung Virginia ginwa nna, 2001 mi hta nga ai Anna Jarvis gaw shaning 20 ning daram laban sara num bungli hpe kangka ai hku galaw lai wa sai. Shi a kanu gaw kanu kaja tai ai hte, shan nau ni hpe lam madun bau maga ai chyeju hpe grai myit dum nga ai hte, kanu hpe shagrau sha-a ai lam galaw ya na matu, Methodist hpung laban jawng up hpe tsun wu ai. Dai majaw, hpung up wa Doctor Henry C. Howard gaw dai jahpawt nawku hpawng hta Anna Jarvis a kanu a shagrau sha-a ai lamang program hku nna, kanu ni a nhtoi mungga hpe htawn tsun nu ai. Dai shani gaw 1808 ning May shata 10 ya rai nna, dai ni du hkra May shata 10 ya shani hte ni dik ai laban hpe kanu ni a nhtoi ngu masat da sai. Dai aten na ningsang magam Woodrow Wilson mung, mungkawm rapdaw salang ni hte jahkrup nna, May shata 2 ngu na laban hpe kanu ni a nhtoi ngu mungkan ting shana shaga sai. Dai ni na aten hta gaw mungkan shara shagu hte kanu nhtoi masat laban hte grai manu shadan let galaw sa wa nga sai re ai nga ga ai law. Rai chyeju kaba sai. Moi pyaw mat wa ai, chyeju hpring ai, kanu nhtoi masat laban rai u ga, ngu na, mungkan ni kaw nga ai kanu ni yawng hpe chyeju kaba dum ga ai, ngu na, sa sa hte chyeju dum ai lam tsun yu ga ai. Tsawra ai kanu nu ni, nu num ni yawng hkra e, yawng hkungran ngut ai ni ndai shawng kaw shara la ya mu rit. Ngai hkungran sai ngu wa ai ni, yawng hkra rawt di na. Ndai shawng kaw lai hkawng shara la ni, lai maram wa, sara pyaw hpa hkawng na, sin pye na ram jaw, chyeju hte shara la ya mu rit. Sumla pyi ai jang e, yawng na lawm na, yawng na lawm na e, chyi mi yu na, nang nang e, nang za na e, yawng na hkawng na sa e. Hkum sai e. Kai daw ma, mahing ni gaw shanhte lam rum jaw ga e, chyeju dum ai ga hpe myit ni nang mung tsun yu ga ai e. Ngwipyaw ai, hkam ja ai, zalat ai, nanhte chyeju kanu ni hpe, nanhte ni, nanhte kawa la ni, nanhte kasha ni, chyeju dum ga ai, maram mung tsun yu ga ai e. Ya anhte gaw rawng ai ni yawng hpa gaw, myi mu gaw shana ni rum jaw gaw, nkau mi gaw chyinghkai kanu naw lu ni nga na re, nkau mi gaw chyinghkai kanu n nga sai ni nga na re. Rai timung, shingran de yu yang, i moi naw kaji ten hpe anhte sawn tsun yu ga. Anhte kanu ngu ni gaw galoi mung, anhte hpe makawp ai hta e, anhte hpe tsawra ai hta galoi mung grau nga ai. Kawa ni gaw anhte hpe loi mi gaw, anhte mi rai tim ya ni kawa ni anhte kasha ni hpe loi mi gaw ra shang hkre ai i. Hpa mi nga timung, kanu ni gaw, kawa ni hkre nna mung anhte kasha ni hpe mai hku na, bai zunlum la, makawp la, sharin la re. Chyeju anhte hta grai law law nu wa ni e sawn yang, anhte kanu ni anhte ntsa ja na rai nga. Ya dai ni, hpa mi nga timung, Karai Kasang jaw da ai anhte kawa la ni hpe mung, dai ni IKBC kaw nga ai anhte hpung masha ni hpe mung, Karai Kasang anhte ndai kanu ni hpe laram mi jaw da mung chyeju dum nga ai zawn, kanu num ni e, matut na mung anhte, nanhte ningrum tau ni, nanhte kasha ni, hpung shagu, nta dingaw shagu kaw nga ai kasha ni yawng hpe i, mu ai hta yawng hpe mai kaja hku na matut na zunlum la marit, yawng hpe mai kaja hku, lam madun let ai, jaw ai lam hte ai sharin la marit, ngu na mung nanhte yawng hpe mung grai tsawra ai lam, grai mung hkungga ga ai lam mung anhte tsun yu ga ai. I, mai kaja hta e, dinghku shagu kaw mung, dinghku shagu ngai ting ngai mung, ra ai lam i manghkang gaw bung na re, rai timung, mai kaja lam hta dinghku ngai ting ngai mung i, kaja lam hpe hta la, bawng ban la rai na, anhte hpe galoi du hkra Karai Kasang sak hkrung shangun na gaw kadai mung chye n re jaw gaw, Karai Kasang ra su ai hkying ten du hkra, i, na hkying dun ai na prat hkrung lam hpe e gaw gap sau lam hta matut na, lam woi lam rit, ningshawng tai lam rit ngu na matut na tsa ma ga re. Rai yang e, dai ni anhte kumhpa gaw htet da ga ai, Myen mung na e, nanhte lung yu mi grai ra nga na tang dun da hpe anhte htet da ga ai. Rai yang e, law na, n law na gaw, anhte law hkra gaw htet da ga ai, ngu i, nkau mi tsawra myit hte naw chye na ya marit, lam ma na, n-gu mat ai rai jang gaw, htet da bai du ai jang, bai jaw na re yaw. Myit pawt mat ai gaw, di hpa ni n byin ga n mu sha na, tau na, tawngban ga ai. I chye na ya marit, du wa lam gaw dai yawng, mying jahpan de hkrak di na htet da ga ai timung, du wa hta chyinghka ning ra nga ai re, chyeju hte chye na ya marit ngu na mung anhte tsun yu ga ai, rai yang, ya hte hta e, anhte tsawra ai ramma ni, kanu ni yawng hpe, kumhpa shagrau lam hpe anhte galaw ga. Anhte kawa la ni e, kai yawng ramma ni yawng kalang bai mi gaw, kalang lahpawng chyawm dum sai ya, kalang naw, shakwa shagrau hte na kalang bai lahpawng dum na chyawm shagrau la, kalang i, na kawng su. Lamang du hkrup ai ni gaw ni ta sharawt nna mi ningsing da lu ga ni yaw. Kai, te cha hkra yawng hkra lu sai i, n lu nga jang, tang na shaw yang mi law. Yawng hkra lu sai i. N hku nga jang, ta shaw yang rit. Lu sai i, ya gaw grai chyeju kaba sai, ya, nga bai hpang de gaw, shara hpyi hpyi ai hte matut na ra hpe hpang sa ga re, yawng hpe grai chyeju kaba sai law. Anhte kanu ni a matu akyu hpyi ya galaw ga. Hkum shingyan tsawm ai gaw hkalem ai rai nga ai, hpraw tsawm ai gaw kaman lila rai nga ai, Yehowa hpe hkrit hkungga ai num chyawm gaw shakawn ging ai num rai nga ai, shi Shi lata shabyin ai akyu shi hpe jaw u, shi galaw ai amu mare chyinghka hta shi hpe shakawn u ga, ngu akyu hpyi ga. Karai Kasang wa e, mungkan ga hpe hpan tawn hpan da nna, dai mungkan ga hpe shangun shaprat mayat maya tsawm jahtap lanu lahku, tsawra myit hte e, hkawng maka na matu kanu ni hpe e, nnan hpan ai kaw na Karai Kasang hpan tawn hpan da ya majaw, chyeju dum ai. Dai ni ndai Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hta, anhte kanu ni law law lu nga ga ai, chyeju dum ai re. Dai ni ndai kanu nhtoi masat laban hta e, ndai na shawng kaw e kanu ni, dai ni ndai hte wa du sa nna, shanhte hpe anhte shakawn shagrau, shanhte hpe e chyeju dum ai hte e masat masa anhte galaw lu ga ai, chyeju dum ai. Karai Kasang wa, dai ni ndai hpawng hta n du du lawm ai kanu ni hpe mung anhte myit dum ai, shanhte hte malau rai nga ya rit. Dai ni ndai na shawng hta tsap nga ai kanu ni langai hkrai hpe, Karai Kasang wa e, n-gun jaw ya rit. Myit masin a n-gun kabu gara chyeju jaw ya, hkumhkrang n-gun atsam, ngwipyaw hkam ja asak galu ai chyeju jaw ya rit, ngu nna akyu hpyi ai re. Wa Karai Kasang e, shanhte dinghku lit ni hpe e gun hkai ai a marang e, u ai ba lam ni law law rai sai, matut na Karai Kasang kaw na n-gun atsam jaw ya rit, dinghku hta myit lu myit yak ai lam ni law law hpe hkam jan nna, shanhte dai ni ndai kanu ngu ai shara hta tsap nga lu ma ai majaw, chyeju dum ai, matut na kanu aya hta htep lahti rai nna, tsap lu na, kanu lit ni hpe atsawm sha gun hpai lu na atsam shanhte hpe matut na jaw ya myit ga, ngu nna akyu hpyi ai re. Madu wa kashu kasha ni a kamhpa ging ai kanu ni matut na tai lu mu ga, grau na Karai Kasang myit du myit yak ai kanu ni matut na tai lu mu ga, buga hpung, amyu mungdan a matu shakut shaja ai kanu ni re, matut na shanhte a shakut shaja ai lam mahkra makau hku ni hpe daw jau ai nawku hpung hta, kamhpa ging ai daw hpung daw ni tai ai kanu ni rai nga ma ai. Karai Kasang wa shanhte hpe na hpung shingkang tum tum na jai lang rit ga, ngu nna akyu ra hpyi ai. Shanhte hpe jahten sharun maw mawn ai, myit daw myit hten ai, mungkan ga na agung alau, ali gaw ana ahkya, mahkra kaw na mung gyeng seng kau ya rai nna, grau nna shawng lam mahkra hta ra chyeju ni hpe Karai Kasang jahkum tsup ya mi, ngu nna akyu hpyi ai re. Shakawn ging ai kanu ni rai nga ma hte maren, Karai Kasang wa e, grau nna shanhte hpe anhte ging dan ai lam, anhte shakawn shagrau lam n lu galaw ga rai timung, Karai Kasang shanhte hpe grau nna shagrau shatsaw rai nna, shanhte hpe matut nna jai lang rit ga, IKBC buga hpung hta jaw da kanu ni yawng a majaw Karai Kasang hpe chyeju shakawn ga ai. Matut nna ndai buga hpung kanu ni a marang e grau nna Karai Kasang hpung shingkang hpe shadan shalawm lu, chyeju shabyin shatai ya mi, shanhte hpe jai lang mi. Dai ni anhte kanu ni hpe shagrau sha lam hta, buga hpung hku nna shagrau sha lam hta grau nna Karai Kasang n-gun atsam wenyi jat ya rai nna, ndai lam mahkra gaw kanu ni a matu n-gun rai lu mu ga, shanhte a shawng lam mahkra hta Karai Kasang matut nna lam woi ya mi. Dai ni na a man hta e sa du dung lawm nga ai kanu ni langai hkrai a shawng lam mahkra hpe, dai ni nang hte n lu du dung lawm ai buga hpung hta nga kanu ni yawng hpe mung na hta ka ap ai. Shanhte hpe Karai Kasang n-gun atsam ningnan jaw, chyeju nnan jaw nna, matut nna jai lang mi, shanhte hpe jaw da, dinghku ni hta chyeju jaw, shanhte lata amu hta chyeju jaw, shanhte ap nawng daw jau ai lam mahkra hta chyeju jaw ya myit ga, ngu nna, anhte hpe kanu ni hpe jaw da ya, anhte hpe hkye hkrang la na dai Madu a magam hta e jai la na, dinghku ni hpe ap tawn da na dai dinghku ni hpe shaman ya, Hkristu mying hta chyeju shakawn akyu ra hpyi ga ai, hkap la na shaman ai, tsaw htum ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen.